Pada suatu sore yang hangat di hutan tropis Indonesia, di tepi sungai yang jernih, hiduplah seekor kura-kura yang sangat baik hati bernama Kiko. Kiko selalu siap membantu siapa saja yang membutuhkan, dari semut yang terjebak hingga burung yang kehilangan sarangnya. Di sisi lain hutan, tinggallah seekor monyet bernama Miko. Miko terkenal cerdik, tapi sayangnya kecerdikannya sering digunakan untuk hal-hal yang curang dan merugikan orang lain. Suatu hari, Miko melihat pohon pisang raja yang sangat lebat buahnya di seberang sungai. Perutnya langsung keroncongan. Tapi dia tahu dia tidak bisa berenang menyeberang sungai yang deras itu. Tiba-tiba, matanya menangkap Kiko yang sedang berjemur santai di tepi sungai. Sebuah ide licik muncul di benak Miko. "Hai Kiko sahabatku," seru Miko dengan suara yang dibuat ramah. "Lihatlah pisang-pisang di seberang sana. Pasti manis sekali. Mau tidak kita bekerja sama untuk mendapatkannya?" Kiko, yang tidak pernah berpikiran buruk terhadap siapapun, tersenyum lebar. "Tentu saja Miko, apa yang bisa kubantu?" Miko menjelaskan rencananya. "Begini Kiko, kamu kan kuat dan punggungmu lebar. Aku akan memanjat punggungmu, lalu kita berdua menyeberangi sungai. Setelah sampai di seberang, aku akan memanjat pohon pisang itu dan menjatuhkan buahnya. Kita bagi rata hasilnya." Kiko setuju tanpa ragu. Dengan susah payah, Miko memanjat punggung Kiko. Perlahan tapi pasti, Kiko mulai berenang menyeberangi sungai. Arus sungai cukup kuat, tapi Kiko berusaha sekuat tenaga. Miko terus saja berceloteh riang di punggung Kiko, membayangkan lezatnya pisang-pisang itu. Akhirnya, mereka sampai di seberang sungai. Miko dengan lincahnya langsung melompat dari punggung Kiko dan memanjat pohon pisang. Dalam sekejap, dia sudah berada di dahan paling atas, memetik pisang demi pisang. Kiko menunggu dengan sabar di bawah, berharap Miko akan menepati janjinya. Namun, Miko mulai melahap pisang-pisang itu satu persatu tanpa mempedulikan Kiko. Ketika Kiko akhirnya bertanya, "Miko, mana bagianku?" Miko hanya tertawa. "Hahaha, untuk apa kura-kura makan pisang? Kau kan lambat, pisang ini akan busuk duluan sebelum kau sempat memakannya. Lagi pula, kau kan hanya membantuku menyeberang. Ini hasil kerja kerasku memanjat." Hati Kiko terasa sakit mendengar perkataan Miko. Ia merasa dikhianati. Dengan lesu, Kiko berbalik dan kembali berenang menyeberangi sungai. Miko terus saja tertawa dan menikmati pisang-pisangnya sendirian. Beberapa hari kemudian, musim kemarau tiba. Sumber air di sekitar tempat tinggal Miko mulai mengering. Dia sangat haus dan kelaparan. Miko teringat akan sebuah sumur yang dalam dan tidak pernah kering, tapi letaknya sangat jauh di seberang bukit. Dia tahu dia tidak akan sanggup berjalan sejauh itu tanpa air. Tiba-tiba, Miko melihat Kiko sedang berjalan santai menuju arah sumur. Sebuah ide kembali terlintas di benaknya, namun kali ini, ada sedikit rasa malu. Miko memberanikan diri mendekati Kiko. "Kiko, aku minta maaf," kata Miko dengan suara pelan. "Aku tahu, aku sangat curang padamu waktu itu. Sekarang, aku sangat haus dan kelaparan. Aku perlu pergi ke sumur di sana, tapi aku tidak kuat berjalan sejauh itu." Kiko menatap Miko sejenak. Meskipun hatinya sempat terluka, kebaikan hatinya lebih besar daripada dendamnya. Ia ingat betapa Miko sangat menderita saat itu. "Baiklah Miko," kata Kiko lembut, "aku akan membantumu. Tapi kali ini, kamu harus janji tidak akan curang lagi." Miko mengangguk cepat. "Aku janji Kiko, aku janji." Maka, Kiko kembali mengizinkan Miko naik ke punggungnya. Kali ini, perjalanan terasa lebih jauh dan melelahkan bagi Kiko karena medan yang menanjak. Namun, dia terus melangkah demi menolong Miko. Sesampainya di sumur, Miko langsung turun dan minum air sepuasnya. Dia juga menemukan beberapa buah beri di dekat sumur. "Ini Kiko, untukmu," kata Miko, memberikan beberapa beri manis kepada Kiko. "Terima kasih banyak, kau benar-benar teman yang baik hati." Sejak saat itu, Miko benar-benar berubah. Dia belajar dari kesalahannya dan tidak lagi menjadi monyet yang culas. Dia belajar untuk menghargai kebaikan hati dan persahabatan. Kiko dan Miko pun menjadi sahabat sejati yang saling membantu dan menghormati satu sama lain, membuktikan bahwa kebaikan selalu bisa menaklukkan keburukan.